Sad ćemo mi, budući da ste toliko nahvalili Kanđiju, jednu igru smo za vas mislili. Dobro. Gdje morate nastaviti stihove. Dakle, pustimo njegovu pjesmu neku i onda stane. A dobro, ali to je izazovno. Mislim, Kanđija ima puno pjesma i ima, znaš, kad krene pa to ide sve brzo. Jeste spremni? Probajmo. On će rasturiti. Hoće, ozbiljno. Ajde, da Stjepko bude zadovoljno. Za mene je prebrzo. Ne, danas ne baš. Više puta. Danas ne baš. Ajmo. Iz haustora nema većeg majstora, venom kad je pijan čita Tolstoja, a ja sviram trube, iako znam da ispod svira saks. Kažem ti sviram trube, ej. What the fuck, saksofon svira, sviramo trube, u dušu već Vira. Jel, ima ko? Trube, šta? Papira. A ne, nastavit kao, jel ide? Znam da se spominje Pavlica u pjesmi, to mi je genijalno. I jaja iz džingsa, svašta je nabrojao. Super je ta stvar, da. Ali tu znanje staje? A? Ne. Tekst? Ne znam cijeli tekst, ali recimo sa... A dobro novo je, mislim, on ima tu, evo, spomenuo je Tolstoja, čovječe, pa on ima na svakom albumu ono Rat i mir, mali. Tako da, je lako, ne možeš ni ono... A znam, recimo, onaj album sa Golim ženama bi znao skoro sve, ali ovo je friško još. Dobro, ne znam, jel imamo koju s Golih žena. Ajde dalje, da vidimo. Šta, još? Još, pa ima ih 3. A to znamo. Donji Miholjac. Himna Donjeg Miholjca. Pa kaže sad vi. Miholjac, mjesto gdje se okreće novac, svako je otac, Donji Miholjac. Sad bi oni u nedovoljno. Tu gdje svaka cesta je nova, to grad je slova. Vidi se ko je sinoć tu. Donji Miholjac. I treća. Ružna Jelena. Ružna Jelena. Tako si tako si ružna. I? Ne znam, nešto. Ja ne znam, evo. Slobodno jedi, nemoj biti tužna. Slobodno jedi, nemoj biti tužna. Džabe ti. Djeta, visoka peta, glavorno jedna, uopće misliš lijepa. A nova riječ, vaša stvar, to bi vam bolje išlo, ha? Moguće.